Ааигәа иҭыҵит ареспубликақәа Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәыла ирхьыԥшымра аҭоурыхтәи аполитикатә зиншьаҭеи захьӡу ашәҟәы. 61-ҩба рзы ауниверситет аҟны имҩаԥысит ашәҟәы авторцәа руаӡәк, Аладатәи афедералтә университет аҭоурыхи жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәеи ринститут апрофессор Максим Васькови Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиеи реиԥылара. Аиԥылараҿы Максим Васьков дазааҭгылеит ашәҟәы аҵаки уаҟа иззааҭгылаз атемақәеи. Иагьазгәеиҭеит ашәҟәы авторцәа ируаӡәку аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсны Ахьӡ-аԥша аорден занашьоу Владимир Захаров иахьа иԥсы ҭамзаргьы, Аԥсни аԥсуааи гәыкала дшырзыҟоу, уимоу ашәҟәаҿы иаарԥшу апроблема ибзиаӡаны ишидыруаз. Аиԥылара хыркәшо Максим Васьков ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа хықәкыла изкыз Владимир Захаров аҵыхәтәантәи иажәақәа зныз ашәҟәы ҳамҭас ииҭеит. Безусловно, и завет Владимира Александровича выполню, и с огромным удовольствием полностью в распоряжении университета, Олег Алексеевич, готов быть во всех моментах вам полезен. Пожалуйста, вот эта книжка. Анаҩс аҭоурыхтә факультет аҟны имҩаԥган ашәҟәы аӡыргара. Ашәҟәы азкуп адунеи акыр аҳәынҭқаррақәа рҟынтә Аԥсны аганахьала еиуеиԥшым азыҟазаашьақәа. Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәыла иразхаҵара азҵаара изныкымкәа акьыԥхьаҿ иазааҭгылахьеит Урыстәылеи Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи Қырҭтәылеи рыҭҵааҩцәа. Иара убас ари атема шьҭырххьеит аӡәырҩы аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рҿы. Аха аамҭа аниаслак аибашьра аҭоурых аҭҵааҩцәа рыбжьара даҽакала иахәаԥшуа иалагоит. Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи рхы ақәиҭтәра иазкыз аҭоурых иахцәажәоит зынӡа уи иазааигәаӡамкәаны. Аӡәырҩы ҩ-республикак разхаҵара зрыҵабыргуа азакәан шьаҭа змоу афактқәа ааргозар, Қырҭтәыла уи аамҭазы урҭ ирҿагылоуп, иазхарҵаргьы рҭахӡам. Мы решили собрать под одной обложкой вот именно аргументы разного уровня, разных направлений и коснуться тех вопросов, которые относятся к истории, рассказать о том, как происходило, по крайней мере, из тех документов, знаний, которые были нам доступны, как начинался процесс именно национального возрождения именно Республики Абхазия, как шла борьба за независимость и в Абхазии, и в Южной Осетии, показать на уровне политико-правового анализа, в какие системы международных отношений там можно всё тоже такие понять. Например, почему с меньшими гораздо правами Косово могло получить суверенитет и получить признание, а Абхазия, когда существовала абхазская государственность историческая, ещё с древнейших времён, почему очевидные вещи абхазам сделать не давали, почему лучшие сыны и дочери отдавали свою жизнь и завоевали независимость. И вот результат этой работы, то, что получилось нам сделать, мы представили на суд научной общественности. Ну и уже, к сожалению, без Владимира Александровича, но я эту тему буду продолжать на ней работать дальше. Ашәҟәы еиднакылоит еиуеиԥшым атемақәа, авторцәа иаартны иахцәажәоит Нхыҵ Кавказ, Кавказ иахьаҵанакуа жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа, зхьыԥшымра азхаҵам ареспубликақәа рганахьала Урыстәыла имҩаԥнаго аполитика, ақырҭуа-аԥсуеи, ақырҭуа-уаԥстәылеи реимак азинтә аспектқәа уҳәа акыр иҵаруа атемақәа. Ҳара Аԥсныгьы аԥсуаагьы убри убас ихыҟоу аҭыԥаҿ ҳанхоит, адәы ҳахьынӡаҟоу, ҳахьынӡақәоу ҳара ҳаинтересқәа ҳхьчалароуп, ҳара шҳакәу, даҽаӡәы ҳшитәым, даҽаӡәы ҳашрыламӡо ашьақәырӷәӷәара, апроблема ҳара ҳзы есымша иактуалроуп. Иахьа абри Аԥсны анҭыҵгьы, иара Аԥсны аҩныҵҟагьы ргәы иаанагозгьы абри Аԥсны азхаҵара азҵаара актуалра ацәыӡит ҳәа, иахьа Украинеи акәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа еиҳа иаҳдырбоит абри апроблема шаҟа иактуалроу. Убри аҟынтә даара ари аҩымҭа анаука мацарала, аҩымҭа аҵакы анаука мацараҿы иԥхьаӡом, ари аҩымҭа аҵакы иамоуп аполитикатәи, агеополитикатәи ҵакы, аԥсуаа риаша, аԥсуаа риаша ашьақәырӷәӷәара аргументқәа атәым ҳәынҭқаррақәа, атәым милаҭ рҟынӡа анагаразы. Убри аҟынтә ари ашәҟәы даара аҵакы ду змоу шәҟәуп аԥсуаа. Ашәҟәы рзырхоуп астудентцәеи арҵаҩцәеи, иара убас Алада Кавказ аҭоурых иазҿлымҳау зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.